La pluie s'abattait sur les pavés de Montmartre comme une sentence divine. Et Romain, ivre de vin rouge et de regret, trébucha contre le corps d'Antoine, leurs lèvres se heurtant dans un baiser qui n'aurait jamais dû exister. « Putain! Qu'est-ce que je fais » murmura-t-il, les yeux écarquillés, tandis que le monde autour d'eux, les rires étouffés des passants. Le klaxon lointain d'une 2CV s'effaçait en un tourbillon de confusion. Ce n'était pas lui. Ce Romain qui jurait sur la tête de sa mère être hétéro jusqu'à la moelle. Ce fils de bonne famille lyonnaise élevé dans l'ombre des cathédrales et des illusions bourgeoises, non. C'était un imposteur. Un fantôme révélé par une nuit d'ivresse qui avait fissuré le vernis de sa vie. Paris. Cette ville des amours impossibles. L'avait piégé comme elle le faisait avec tant d'autres. Romain avait 28 ans. Un job de consultant en finance dans une tour de la Défense qui lui payait les factures mais pas les silences de ses nuits solitaires. Il était le genre d'homme qu'on remarquait sans le voir vraiment, grand. Épaules larges forgées au rugby du lycée. Cheveux châtains coupés courts pour masquer les mèches rebelles. Et un sourire franc qui désarmait les collègues lors des afterwork. Les femmes ? Il en avait collectionné quelques-unes. Des flirts éphémères avec des étudiantes en art ou des serveuses de bistrot. Des histoires qui finissaient en rire gêné et en au revoir poli. « Je suis pas fait pour les attaches » disait-il à ses potes. Une bière à la main. Feignant l'insouciance d'un éternel célibataire. Mais au fond. Une voix sourde. Tapi comme un chat dans l'ombre. Lui chuchotait que c'était un mensonge. Un mensonge qu'il entretenait depuis l'adolescence. Quand un regard volé dans les vestiaires du vestiaire avait allumé une étincelle qu'il avait étouffée sous des couches de déni. Ce soir-là. C'était l'anniversaire de son meilleur ami. Lucas. Un graphiste exubérant qui avait loué un loft branlant dans le Marais pour une fête sans tabou. Comme il aimait le dire. Romain y était venu à contre-cœur. Après une journée de tableaux excellés de mailles impersonnelles. Il s'était enfilé 3 verres de Bordeaux trop vite. Riant aux blagues grivoises. Dansant maladroitement sur du Daft Punk remixé. Et puis, Antoine était apparu. Antoine. 32 ans. Avec ses yeux verts perçants comme les flèches de Notre-Dame. Sa barbe naissante qui ombrageait un menton volontaire. Et une façon de bouger au fluide. Presque féline qui contrastait avec la rigidité des corps autour de lui. Il était photographe freelance. Expliqua-t-il d'une voix rauque. Taillé par des nuits à chasser l'image parfaite dans les ruelles de Belleville. Et toi? Romain? Qu'est-ce qui te chasse? Avait-il demandé. Un sourire en coin. En lui tendant un verre de gin tonic. Leur conversation avait glissé comme la pluie sur les vitres, d'abord anodine, le métro bondé. Les grèves interminables. Les croissants trop chers puis plus profondes. Effleurant les failles. Romain parla de Lyon. De son père ingénieur qu'il avait élevé à la dure. Un homme. C'est un homme. Et de sa mère qui tricotait des écharpes en feignant d'ignorer les silences. Antoine. Lui. Évoqua son enfance à Marseille. Les embruns salés et les premiers baisers volés sur la plage de la Corniche. Avec des garçons qui sentaient le sel et la liberté. La vie. C'est pas une ligne droite. Romain. C'est un labyrinthe. Et parfois. On trouve la sortie en trébuchant. Romain rit. Mal à l'aise. Mais le gin réchauffait son ventre. Et les yeux d'Antoine le retenaient comme un aimant. La fête s'emballa vers minuit, les corps se pressaient. La musique pulsait. Et Romain se surprit à suivre Antoine sur le balcon étroit. Où la vue sur les toits de zinc scintillant sous la lune les isolait du chaos. « Regarde ça, dit Antoine. Allumant une cigarette. Le filtre effleurant ses lèvres.
Paris la nuit. Elle avoue tout. Romain. Les joues rougies par l'alcool. S'approcha trop près. Leurs épaules se frôlèrent. Et ce fut comme un courant électrique. Il voulait reculer. Mais ses pieds refusaient. Au lieu de ça, il posa une main sur le bras d'Antoine, un geste anodin. Se dit-il, mais le monde bascula. Antoine se tourna. Lentement. Et leurs regards se verrouillèrent. Pas de mots. Juste un souffle partagé. Puis les lèvres d'Antoine sur les siennes. Douces et insistantes. Un goût de tabac et de promesses interdites. Romain s'écarta d'un bond. Le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Merde. Non. Je suis pas. C'est pas moi. Sa voix tremblait. Un mélange de panique et de désir refoulé. Antoine ne rit pas. Ne força rien, il se contenta de hausser les épaules. Un éclat de tristesse dans les yeux. Peut-être que si. Romain. Peut-être que c'est exactement toi. La pluie commença à tomber. Fine et insistante. Et Romain s'enfuit dans la nuit. Les lèvres encore brûlantes. Le goût de ce baiser collé à sa peau comme une marque indélébile. Les jours suivants furent un tourbillon de déni. Romain se noya dans le travail. Enchaînant les visioconférences et les dîners d'affaires. Évitant le marais comme la peste. Il appela une ex. Sophie. Pour un café amical. Mais ses mains tremblaient en tenant la tasse. Et ses pensées déviaient invariablement vers Antoine, ses rires graves. La courbe de son cou sous la lumière tamisée. T'es bizarre en ce moment, lui dit Lucas au téléphone. Comme si t'avais vu un fantôme. Romain raccrocha sans répondre. Fixant son reflet dans la vitre de son appartement haussmannien. Prêté par un oncle absent. Qui était cet homme qui le regardait? Un imposteur. Un lâche? Une semaine plus tard. Un SMS illumina son écran, exposition photo ce soir. Galerie du Palais Royal. Viens Citose. Ah. Romain hésita. Les doigts figés. Il effaça. Tapa. Effaça encore. Finalement. Il y alla. Vêtu d'un jean slim et d'une chemise bleu marine. Se convainquant que c'était pour clore le chapitre. La galerie bruissait de murmures cultivés. D'odeurs de parfums chers et de vin pétillant. Les photos d'Antoine couvraient les murs, des portraits nus d'âmes perdues dans les rues de Paris. Des éclats de lumière sur des peaux mates. Des silences capturés en noir et blanc. Romain erra. Hypnotisé. Jusqu'à ce qu'Antoine surgisse derrière lui. Une main sur son épaule. T'es venu. Ils parlèrent pendant des heures. D'abord de l'art, la photo. C'est comme l'amour, on révèle ce qu'on cache, dit Antoine, puis de tout et de rien. Romain se surprit à rire. À toucher le bras d'Antoine sans y penser. À avouer ses doutes sur sa vie parfaite. Quand la galerie ferma. Ils marchèrent jusqu'à la Seine. Les quais luisants sous les réverbères. Et si on essayait, murmura Antoine. Arrêté près d'un pont. Romain. Le cœur en vrac. Hocha la tête. Leur deuxième baiser fut plus lent. Plus exploré. Sous le regard indifférent des gargouilles de pierre. Ce fut le début d'une danse dangereuse. Des nuits volées dans l'appartement d'Antoine. Un studio encombré de pellicules et de livres jaunis. Où Romain découvrait des plaisirs qu'il n'avait osé nommer. Les corps enlacés. La sueur perlant sur des peaux qui se connaissaient enfin. Les murmures post-coïtaux sur des rêves d'ailleurs.
T'es beau quand tu lâches prise, chuchotait Antoine, traçant des doigts les cicatrices invisibles de Romain. Mais le jour, Romain rentrait dans son rôle, l'hétéro accompli, évitant les regards de ses collègues, mentant à Lucas sur ses sorties solo. La culpabilité le rongeait comme un acide lent. Et pourtant, il revenait, nuit après nuit, attiré par la flamme qu'Antoine allumait en lui. L'automne s'installa sur Paris comme un manteau gris, avec ses feuilles mortes qui crissaient sous les pas et ses brumes qui enveloppaient les boulevards Haussmann en un voile de mélancolie. Romain et Antoine glissaient dans une routine précaire, faite de rendez-vous clandestins et de promesses chuchotées. Romain se surprenait à anticiper les textos d'Antoine, un simple « à ce soir » suffisait à illuminer sa journée de chiffres froids. Ils se retrouvaient au café de Flore pour des cafés serrés, discutant de Sartre et de Camus comme si le monde n'existait pas au-delà de leur table en marbre. L'absurde, c'est de nier ce qu'on est, citait Antoine, ses yeux pétillants. Romain hochait la tête. Mais intérieurement, la tempête grondait. Comment concilier cet amour naissant avec l'image qu'il projetait depuis toujours? Antoine était un phare dans cette obscurité. Originaire de Provence, avec un accent chantant qui roulait les airs comme des vagues. Il avait fui Marseille à 20 ans pour respirer plus librement. Comme il le disait. Photographe autodidacte. Il vivait de commandes sporadiques et de rêves plus grands, un livre sur les identités fluides des banlieues parisiennes. Avec Romain, il était patient, tendre, mais aussi impitoyable dans sa quête de vérité. Arrête de te cacher. Mon amour, murmurait-il lors de leurs étreintes, ses mains explorant les contours d'un corps qui s'ouvrait enfin. Romain, pour la première fois, se sentait vu au pas jugé. Pas réparé. Juste accepté dans sa nudité brute. Mais les ombres s'allongeaient. Lucas, ce traître joyeux, avait flairé quelque chose. Lors d'un dîner improvisé chez lui, dans un bistrot de Bastille aux nappes à carreaux, il coinça Romain. T'as une copine secrète ou quoi? T'es tout épanoui. Putain. Romain rit jaune, noya le poisson dans une gorgée de pastis. Mais le doute s'était planté. Pire encore. Son père appela un soir. La voix rocailleuse d'outre-tombe, fils. Quand est-ce que tu nous ramènes une belle fille? Ta mère s'inquiète. Romain raccrocha, le combiné tremblant, et courut chez Antoine, où il se blottit comme un enfant perdu. Je peux pas leur dire. Pas encore. Antoine l'embrassa le front. Tu le feras quand tu seras prêt. L'amour, c'est pas une course. Pourtant, la pression montait. Au bureau, une promotion se profilait, chef d'équipe. Avec un bureau vitré et des responsabilités qui lieraient Romain plus fermement à cette vie hétéronormée. Il accepta le déjeuner de célébration avec ses collègues. Un groupe d'hommes en costard qui riaient de blagues sexistes sur les femmes au foyer. Romain sirota son whisky, le sourire plaqué. Mais son esprit vagabondait vers Antoine, qui l'attendait avec un dîner aux chandelles, du magret de canard et une bouteille de Châteauneuf-du-Pape. À nous, trinqua Antoine, ses yeux verts comme des émeraudes sous la lueur des bougies. Cette nuit-là, leur amour fut fiévreux. Un mélange de tendresse et de désespoir. Comme si Romain pressentait la faille. Le conflit éclata un vendredi pluvieux. 2 mois après ce premier baiser fatal. Romain avait promis à Antoine une soirée normale et cinéma au MK2. Puis un bar à vin tranquille. Mais Lucas surgit à l'improviste, traînant Romain vers un afterwork obligatoire dans un lounge de Champs-Élysées. Allez. Vieux.
Lâche-toi un peu. Romain céda. Envoyant un texto hâtif, retardé. Désolé. Bientôt. L'alcool coula. Les rires fusèrent. Et quand Romain consulta son portable à minuit. 5 messages d'Antoine, t'es où? J'attends. C'est ça. Ta vie sans moi. La culpabilité le frappa comme un coup de poing. Il s'excusa auprès de Lucas et sauta dans un taxi. Direction le Marais. Antoine l'attendait sur le trottoir. Cigarette au bec. Le visage fermé sous la pluie battante. T'as choisi. Hein. Ta vie est normale contre ça. Romain balbutia des excuses. Les mots se noyant dans l'averse. C'est pas ça. J'ai peur. Antoine. Peur de tout perdre. Antoine secoua la tête. Les larmes se mêlant à l'eau sur ses joues. Moi aussi. J'ai peur. Mais je refuse de vivre dans l'ombre. Si tu peux pas assumer. Alors va-t'en. Ils s'embrassèrent une dernière fois ce soir-là. Un baiser salé de pluie et de sel. Chargé de tout ce qui n'avait pas été dit. Romain rentra chez lui. Trempé jusqu'aux os. Et pleura pour la première fois depuis l'enfance, pas de honte. Mais de vide. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Romain évita les appels d'Antoine. Se réfugia dans le travail. Mais les nuits étaient hantées par des souvenirs, la courbe du dos d'Antoine sous les draps. Son rire qui faisait vibrer l'air. La façon dont il murmurait « je t'aime » comme une prière. Il essaya de dater une femme. Une avocate rencontrée en ligne. Mais au premier dîner. Ses lèvres sur les siennes lui parurent fades. Comme un écho lointain. Désolé, dit-il. Se levant abruptement. Laissant l'assiette intacte. Lucas? Inquiet. Le traqua un soir au pied de son immeuble. Crache le morceau. Romain. T'es en train de te détruire. Sous les néons blafards d'un kebab ouvert tard. Romain craqua. Les mots sortirent en torrent, le baiser. Antoine. Le tourbillon d'émotions qui le déchirait. Lucas l'écouta. Bière en main. Sans jugement, juste un hochement de tête. Putain. Mec. T'es gay. Ou bi. Ou je sais pas quoi. Mais t'es vivant pour la première fois. Assume-le. Bordel. Romain rentra. Le cœur plus léger. Et composa le numéro d'Antoine. Messagerie. Je suis prêt, murmura-t-il au bip. Appelle-moi. Antoine rappela 2 jours plus tard. Voix prudente, vraiment prêt? Ils se retrouvèrent au Louvre. Sous la pyramide de verre qui scintillait comme un diamant dans la nuit. Pas de mots doux immédiats, juste une promenade silencieuse parmi les statues antiques. Où les amours interdites des dieux semblaient les absoudre. J'ai tout dit à Lucas, avoua Romain. Antoine sourit. Serrant sa main. Et ton père? Romain haussa les épaules. Un pas à la fois. Cette nuit. Leur réconciliation fut douce. Explorée. Comme un retour à la maison après l'exil. Mais le destin. Ce farceur cruel. Avait d'autres plans. Au bureau. La rumeur enfla, un collègue. Jaloux de la promotion de Romain. Avait vu des photos pas les siennes. Non. Mais celles d'Antoine exposées. Avec Romain en arrière-plan lors d'un vernissage. Le consultant star a un petit ami, chuchota Théon dans les Open Spaces. Romain ignora d'abord.
Mais quand son boss l'invita à un débrief informel. Le ton était paternaliste, Romain. On est une équipe familiale ici. Pas de distraction. Hein. Le sous-entendu le gifla. Il rentra tôt. Trouva Antoine en train de développer des pellicules dans son labo improvisé. Ça va exploser. Antoine. Ma carrière. Ma famille. Tout. Antoine posa son agrandisseur. Le regard grave. Et nous? On explose aussi? Romain s'effondra sur le canapé. La tête entre les mains. Je sais pas. J'ai l'impression d'être un imposteur dans ma propre vie. Ils passèrent la nuit à parler. À pleurer. À s'aimer avec une urgence nouvelle. Au lever du soleil. Filtrant à travers les volets mi-clos. Romain prit une décision, une lettre de démission tapée à la hâte. Et un appel à son père. La voix chevrotante, papa. Il y a quelqu'un dans ma vie. Un homme. Et je l'aime. Silence assourdissant. Puis un soupir, fils. Reviens à Lyon. On parlera. L'hiver mordit Paris de ses crocs glacés, transformant la Seine en un ruban d'argent figé et les rues en labyrinthe de givre. Romain avait démissionné. Un geste libérateur qui le laissait pourtant sans filet, des économies qui fondaient comme neige au soleil. Et un CV taché d'un départ volontaire qu'il peinait à expliquer. Antoine. Fidèle à sa bohème. L'accueillit dans son studio exigu. Où les murs tapissés de tirages photos devenaient leur cocon. On va s'en sortir, promettait-il. Enroulant Romain dans une couverture usée pendant qu'il sirotait un thé brûlant. Mais la réalité cognait, factures impayées. Regard en coin des anciens collègues croisés au supermarché. Et ce vide béant où s'était niché sa vie d'avant. Romain chercha du travail freelance en consulting. Des missions éphémères qui payaient le loyer mais pas les rêves. Il se surprit à aimer cette liberté précaire, des matins paresseux à feuilleter les inrocks pendant qu'Antoine cliquetait son appareil. Des promenades main dans la main le long du canal Saint-Martin. Ignorant les murmures sporadiques. Regarde-les, disait Romain un jour. Désignant un couple d'amis hétéros qui les toisaient. Ils nous voient. Et pourtant. On est là. Antoine riait. L'embrassant sur la tempe. L'amour, c'est la plus belle rébellion. Pourtant. Les fissures apparurent. Antoine. Absorbé par un projet ambitieux à un portfolio sur les coming out en banlieue rentrait tard. Les yeux cernés. L'humeur changeante. Romain. Oisif. Se ronger les sangs, était-il un fardeau? Une nuit. Après une dispute futile sur une vaisselle non faite? Romain explosa, tu me regardes plus comme avant. C'est moi. Le problème? Antoine. Épuisé. L'achat, c'est pas toi. C'est la pression. Ce projet. Il me bouffe. Ils se réconcilièrent dans les draps froissés. Mais le doute s'était insinué. Serpent venimeux. Le vrai orage éclata au printemps. Quand Romain apprit pour Lyon. Son père. Cet homme de granit. Avait fait une attaque légère. Disaient les médecins. Mais un appel de sa mère. La voix brisée, revient. Romain. Il demande après toi. Romain hésita. Le billet TGV en main. Antoine à ses côtés. Vas-y. Montre-leur qui tu es. Le train fila à travers les champs verdoyants. Et Romain répéta son discours comme une litanie, amour. Vérité. Pardon. Lyon l'accueillit en embrassade froide, la Saône coulant paresseuse.
Les traboules sombres de la vieille ville. Sa mère, frêle dans son cardigan beige, l'étreignit sans un mot. Son père, alité dans la maison familiale. Un bungalow modeste au volet vert. Le fixa d'un œil perçant. Assieds-toi. Fils. Les mots sortirent. Maladroit, Antoine. Paris. Ce baiser qui avait tout changé. Silence. Puis. Une quinte de tout. Et, j'ai toujours su que t'étais différent. Mais un homme? Dieu me pardonne. Pas de rejet virulent. Mais une distance glaciale qui coupe à Romain plus profondément qu'un cri. Il resta une semaine. Aidant au repas. Marchant seul le long des quais. Se demandant si l'amour valait ce deuil familial. De retour à Paris. Il trouva Antoine distant non par colère, mais par une ombre nouvelle. J'ai rencontré quelqu'un pour le projet, expliqua-t-il vaguement. Un soir autour d'un couscous tiède. Un modèle. Julien. Romain balaya d'un geste. Mais la jalousie le rongeait. Julien était beau. Jeune. Avec une grâce androgyne qui capturait les objectifs d'Antoine comme un aimant. Romain le vit pour la première fois lors d'une séance photo dans leur studio, torse nu sous les spots. Riant aux blagues d'Antoine avec une intimité qui noua l'estomac de Romain. C'est professionnel, insista Antoine plus tard. Mais ses yeux fuyaient. La trahison frappa comme la foudre un soir de juin. Étouffant sous la canicule. Romain rentra tôt d'un entretien d'embauche. Trouva le studio plongé dans une pénombre lourde d'encens et de sueur. Des murmures. Un gémissement étouffé. Il poussa la porte, Antoine et Julien. Enlacés sur le lit. Un enchevêtrement de membres pâles et de désirs crus. Le monde s'effondra. Espèce de salaud, hurla Romain. La voix rauque. Attrapant une lampe qu'il fracassa contre le mur. Verre brisé. Éclat partout. Comme son cœur. Antoine se redressa. Nu et vulnérable, Romain. C'est pas ce que tu crois. Mais les yeux de Julien, fuyants, disaient le contraire. Romain s'enfuit dans la nuit parisienne. Courant à travers les halles bondées. Les larmes brouillant les néons. Il atterrit chez Lucas, qui l'accueillit avec une bière et un silence complice. Il t'a trahi. Hein? Romain hocha la tête, la gorge serrée. Toute la nuit. Il parla de l'ivresse initiale. Des nuits d'extase. De cette confiance brisée comme un fil trop tendu. J'ai tout risqué pour lui. Ma famille. Mon job. Et ça? Lucas posa une main sur son épaule. L'amour? C'est un risque? Mec. Mais t'es plus fort que ça. Le lendemain. Confrontation. Antoine. Les traits tirés. Supplia au téléphone, c'était une erreur. Julien. C'est rien. Toi. T'es tout. Romain. La voix d'acier, une erreur? Après ce que j'ai traversé pour nous? Ils se virent au jardin des Tuileries. Sous un ciel de plomb. Antoine pleura. Avoua la pression du projet. La solitude quand Romain était à Lyon. La faiblesse d'un moment. Je t'aime? Romain. Vraiment. Mais Romain. Le cœur en lambeaux. Secoua la tête. L'amour sans confiance. C'est un poison. Il partit, laissant Antoine seul sur un banc.
Silhouette brisée contre les étayers. Les mois d'été furent un exil intérieur. Romain trouva un job modeste assistant dans une galerie d'art du quartier latin et se replia sur lui-même. Évitant les bars gays du Marais. Les regards complices. Il écrivit à son père une lettre. Non pas de pardon, mais de vérité nue, je suis qui je suis. Aime-moi ou pas. Mais sache-le. La réponse arriva. Griffonné, fils. La vie est courte. Reviens quand tu veux. Pas d'excuses. Mais un pas fragile. Humain. Antoine. De son côté. Son bras. Son projet capota. Julien disparut. Et les nuits devinrent des veilles solitaires. Il envoya des lettres. Des photos à un portrait de Romain endormi. Pris en secret. Avec en légende, ton ombre me hante. Romain les lut. Les rangea. Le cœur tiraillé entraînait nostalgie. L'automne revint. Plus doux cette fois. Avec ses vendanges tardives et ses lumières orangées qui baignaient Paris d'une aura de rédemption. Romain s'était reconstruit. Pierre par pierre, des matinées à courir le long de la Seine. Des soirées à peindre maladroitement. Mais avec ferveur des toiles abstraites de bleu et de gris. Libérant les tourments intérieurs. Son job à la galerie l'absorbait, il organisait des expos sur l'identité queer. Rencontrant des artistes qui partageaient leurs cicatrices comme des médailles. T'as une histoire dans les yeux, lui dit une sculptrice un soir. Après un vernissage. Romain sourit. Pour la première fois sans effort, ouais. Et elle continue. Pourtant. Antoine rôdait aux marges de sa vie. Un like sur Instagram. Un café accidentel près de la galerie, des tentatives maladroites pour recoller les morceaux. Romain résistait. Mais la nuit. Dans son nouvel appartement modeste à Oberkampf. Il revivait leur première étreinte. Le goût de la peau d'Antoine comme un écho persistant. Laisse-moi entrer, supplia Antoine lors d'une rencontre fortuite sous la pluie. Près du pont des Arts. Romain. Parapluie en main. Hésita. Pourquoi? Pour une autre erreur? Antoine baissa les yeux. Pour réparer. J'ai tout perdu sans toi. La réconciliation fut lente. Comme un vin qui mûrit en cave. D'abord des messages prudents. Puis des déjeuners neutres dans des brasseries anonymes. Antoine avait changé, son projet abandonné. Il s'était tourné vers la thérapie. Explorant ses propres failles ou une enfance marquée par un père absent. Une peur viscérale de l'engagement. Je t'ai trahi parce que j'avais peur de nous, avoua-t-il un après-midi. Au Luxembourg. Sous les feuilles roussies. Romain écouta. Le cœur serré. Et moi? J'ai fui parce que j'avais peur de moi. Ils pleurèrent. S'embrassèrent, un baiser chaste. Comme un serment renouvelé. Mais le passé n'était pas mort. Lucas? Ce pilier? Annonça son mariage, une grande fête hétéro à la campagne. Avec discours et val. Viens avec Antoine, insista-t-il. Romain accepta. Un test. La réception. Dans un château normand aux tourelles de pierre. Bruissait de rire et de bulles de champagne. Antoine. En costume slim. Serra des mains avec grâce. Mais les regards curieux. Parfois hostiles le pesaient. Quand un oncle éméché lança une blague sur les tourtereaux modernes. Romain se raidit. Antoine serra sa main sous la table, on est là. Ensemble. La nuit. Dans une chambre aux tapisseries fanées. Leur amour fut un feu doux.
affirmant leur place dans le monde. Pourtant, le chaos traoguettait. Le père de Romain, remis de son attaque, invita le couple à Lyon pour Noël, un geste olive branche, teinté de malaise. Juste pour dîner, écrivit-il. Romain, excité et terrifié, accepta. Le train les déposa sous un ciel de plomb. La maison familiale illuminée de guirlandes clignotantes. La mère embrassa Antoine comme un fils prodigue. Mais le père, assis en bout de table, fixait son assiette de bûches. Les conversations glissèrent sur la météo. Le foot? Puis Romain osa, « Papa. Antoine est important pour moi. » Silence. Puis, un grognement, « Tant qu'il te rend heureux. » Fils. Pas d'embrassade. Mais un hochement à un début. De retour à Paris. L'euphorie retomba. Antoine reçut une commande lucrative, un voyage photo à New York. 3 mois. Viens avec moi, proposa-t-il. Romain hésita au son job naissant. Les racines fragiles à Paris. Pas encore. J'ai besoin de solidité ici. Antoine partit, promettant des appels quotidiens. Mais l'océan sépara plus que les kilomètres, les textos se raréfièrent. Les voix se firent lointaines. Romain. Seul. Douta à nouveau, était-ce une nouvelle fuite? La trahison ressurgit. Plus sournoise. Un soir, en rangeant des dossiers à la galerie, Romain trouva une enveloppe, des photos d'Antoine, prises par un ami à Brooklyn. Avec un homme pas Julien. Un autre, riant dans un bar enfumé. Le cœur au bord des lèvres. Romain appela. C'est rien, jura Antoine. Voix pâteuse d'un gelag. Une soirée. Mais les mensonges sentaient le déjà-vu. Romain raccrocha. Fracassé. Pas encore, murmura-t-il au miroir, les larmes coulant. Il prit le premier vol, atterrissant dans le chaos new-yorkais au taxi jaune. Sirène hurlante. Un pouls urbain qui contrastait avec la langueur française. Il traqua Antoine dans un loft de Williamsburg, converti en studio photo. Confrontation, cris, pleurs, vérité nue. T'es accro à la liberté. Antoine. À l'adrénaline des nouveaux corps. Antoine. Acculé. À voix, peut-être. Mais toi. T'es ma maison. Ils passèrent la nuit à errer les rues. De Times Square aux berges de l'Hudson. Parlant jusqu'au lever du soleil. New York. Avec son melting pot d'identité. Les enveloppa comme un baume, des couples arc-en-ciel défilant sans peur. Des graffitis clamant Love is Love. Romain rentra seul. Mais changé. Il écrivit à Antoine, reviens. Ou pars pour de bon. La réponse arriva une semaine plus tard, un billet aller-retour. Et une lettre, je choisis nous. Pour de vrai. L'hiver 2025 enveloppa Paris d'un manteau de neige rare, transformant les boulevards en cartes postales éphémères et les cœurs en brasiers intérieurs. Antoine revint. Silhouette amaigrie sous un manteau noir. Les yeux hantés par les néons de Manhattan mais fixés sur Romain avec une dévotion nouvelle. Ils se retrouvèrent à l'aéroport d'Orly. Un baiser maladroit au milieu de la foule indifférente, chargé de tous les silences accumulés. Je suis là, murmura Antoine. La voix brisée. Romain. Les larmes aux yeux. Hocha la tête. Prouve-le. La reconstruction fut un art patient.
Tissé de thérapie conjointe dans un cabinet du 5e arrondissement. Où une psychologue aux lunettes rondes les guidait à travers les ruines. La confiance se rebâtit brique par brique, disait-elle. Romain apprit à pardonner. Non par amnésie. Mais par choix conscient, Antoine. À s'ancrer. À troquer l'ivresse des fugues pour la stabilité d'un amour durable. Ils adoptèrent des rituels, dimanche au marché d'Aligre pour des fromages et des confidences. Soirée à cuisiner des ratatouilles provençales en écoutant Brassens. Dont les chansons rock chantaient les amours contrariés. Romain gravit les échelons à la galerie, une expo solo sur l'identité brisée. Où il intégra des photos d'Antoine avec permission. Cette fois. Le vernissage fut un triomphe modeste, critiques élogieuses dans le monde. Regard complice d'amis comme Lucas. Désormais marié mais fidèle. Son père envoya une carte, fier de toi. Fils. Et de lui. Pas d'effusion. Mais un pont jeté sur l'abîme. La mère. Plus audacieuse. Visita Paris. Étreignant Antoine comme un gendre, il a de beaux yeux. Ce garçon. Pourtant. Le chaos au final surgit inopiné. Comme un éclair dans le ciel clair. Antoine. En pleine préparation d'un nouveau projet, un docu-photo sur les couples queer en France rurale a appris un cancer précoce. Détecté lors d'un check-up banal. Stade 1. Curable, dirent les oncologues à l'hôpital Saint-Louis. Mais le mot cancer résonna comme un glas. Romain. Assis sur le lit d'hôpital. La main d'Antoine dans la sienne. Sentit le monde vaciller. On affronte ça ensemble, jura-t-il. La voix ferme malgré la peur qui lui tordait les entrailles. Les mois suivants furent une danse avec l'abîme, chimiothérapie qui ravageait le corps d'Antoine. Le rendant pâle et frêle. Nuit de veille où Romain lisait des poèmes de Verlaine à voix haute. Pour chasser les ombres. Souviens-toi de notre première nuit, murmurait Romain. Caressant les cheveux clairsemés d'Antoine. L'ivresse qui a tout changé. Antoine souriait faiblement, et qui nous a menés ici. À l'amour vrai. Les amis ralliaient, Lucas organisait des collectes. La galerie une expo caritative. Même le père de Romain descendit à Paris. Serrant Antoine dans un huc bourru, batte-toi. Gamin. Pour lui. Le traitement fut rude. Mais l'amour, cette force humaine primordiale, triompha. Les scanners montrèrent une rémission. Timide d'abord. Puis complète. Antoine. Affaibli mais vivant. Posa pour une dernière photo, lui et Romain. Enlacés sur un banc du Champ de Mars. La tour Eiffel en toile de fond. Symbole d'une ville qui avait vu naître et renaître leur histoire. C'est notre monument, dit-il. L'appareil cliquant. Le printemps fleurit. Et avec lui. Une vie renouvelée. Romain et Antoine emménagèrent dans un appartement plus grand à Montmartre. Avec vue sur les toits et un atelier pour deux. Ils adoptèrent un chat errant. Un rouquin nommé Baudelaire. Qui ronronnait entre eux comme un gardien de secret. Romain publia un essai dans une revue, De l'hétéro au vrai, une odyssée parisienne. Un témoignage nu sur le déni. La trahison. La résilience. Antoine. Guéri. Lança son livre, Ombre et lumière queer. Dédié à Romain. Qui m'a sauvé de moi-même. Un soir d'été. Sous un ciel étoilé au bord de la Seine. Romain mit un genou à terre, pas un anneau clinquant. Mais une photo jaunie de leur premier baiser. Plastifiée contre la pluie. Épouse-moi. Pas pour la loi. Mais pour nous. Antoine. Les yeux humides. Ris, oui.
Mon hétéro repenti. Leur mariage. Civil et intime. Fut une célébration humaniste, amis. Famille élargie. Toast à l'amour qui transcende les étiquettes. Paris. Témoin indifférent. Continua son ballet éternel. Romain. Regardant Antoine dormir à ses côtés. Sut que l'ivresse de cette nuit fatale n'avait pas tout changé ou elle avait tout révélé. Dans un monde de masques, ils avaient choisi la vérité. Et dans cette vulnérabilité, trouver une force inaltérable. L'amour, au bout du compte, n'était pas une ligne droite, mais un chemin sinueux, pavé de chute et de rédemption, menant à une humanité plus profonde, plus vraie.